Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, Ta ō pē mo koe. Potu folofola, Saame 119, veesi 105. Ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ko e ʻaho ni kuo faʻu ai ʻa e kiʻi sēnolo ko eni, pea fakahingoa ko e Ta ō pē mo koe. Koeʻuhi ke u vahevahe ʻi he lotu ʻa e tāpuaki kuo u ʻinasi ai mei he ʻAfiona, pea ke u vahevahe foki ia mo e taha kotoa pē te ne afea mai ʻa e sēnolo Ta ō pē mo koe. ʻEiki lelei, ʻi he kamataʻanga ʻo e sēnolo ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke ta feʻao maʻu pē he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui, pea ke hoko ʻa e folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka mo e maama ki hoku hala. Fai tāpuekina ʻa e tokotaha ʻoku ne fanongoa ʻa e lotu ni, pea ke taumalingi mai ʻa hoʻo kelesi, fakapulupulu ia mo e vaʻa hala ʻo ʻene moʻui, pea ke mau fakapapauʻi ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku mau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻemau moʻui. ʻIo, tau ō pē mo koe Sīsū, ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu he houa ni. Ko e fakaʻamu ia ʻa e kiʻi sēnolo ko eni, ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.